Шыкӏэпшынэм и макъамэр жьым хошасэ, псэм пащӏ джэгум щӏалэгъуалэри щопэкӏу. Кӏуэрыкӏуэм тету джэгуакӏуэжьри мэусэ, усэ утей къигъэхъеями гуфӏэгъуэр зэщӏеӏэтэ. Зэфӏэкӏышхуэ яӏащ пасэрей джэгуакӏуэхэм. Бзэр ягъэбзэрабзэу цӏыхубэм я гурылъ ӏуэтакӏуэт, джэгу утыкум щыхуарзэ, гуфӏэгъуэ узэщӏакӏуэт, усэкӏэм хуэӏэзэ, захуагъэм и щхьэщыжакӏуэт. Къэбэрдейм мымащӏэ джэгуакӏуэшхуэу диӏар. Ауэ ди иужьрей джэгуакӏуэ Агънокъуэ Лашэ а псоми къахолыдыкӏ. Езы Агънокъуэм зэрыжиӏауи, Тхьэм ӏэщӏэхуу Къэбэрдей псом щыфӏикӏута хъуа и насып ӏыхьэ тӏэкӏур къыхихыжын папщӏэ мымащӏэ Лашэ зэщӏигъэхьар. Апхуэдэ щӏыкӏэкӏи цӏыхубэм яхэӏуа хъуащ ӏуэрыӏуэдзэкӏэ ӏэзэ, кӏуэрыкӏуэм тету усэ джэгуакӏуэ жьэнахуэр. Иджы нобэ Агънокъуэжьым мыр жиӏэгъат жаӏэурэ ди нэхъыжьхэм ягу къагъэкӏыж. Агънокъуэ Лашэ икъукӏэ талантышхуэ зиӏэу адыгэм къыхуалъхуа лӏы бэлыхьт. Сыт Агънокъуэ Лашэ апхуэдизу и цӏэр къыщӏэтӏэтыр? Япэрауэ, Агънокъуэ Лашэ джэгуакӏуэшхуэу щытащ. Адыгэм Хьэгъуэлӏыгъуэ щаӏэм дей, адыгэм махуэшхуэ щаӏэм деж, адыгэм джэгу щаӏэм деж а псори езыгъэкӏуэкӏыу, а псори дахэ зыщӏу, губзыгъэ зыщӏу щытар Агънокъуэ Лашэ хуэдэхэращ. Къэбэрдейм и мызакъуэу Шэрджэсми, Адыгейми, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ щыӏэ адыгэхэми нэхъ талантышхуэ иӏэу яхэтар Агънокъуэ Лашэщ. Зэрыадыгэу псоми ягъэщӏагъуэу Агънокъуэ Лашэ жаӏа нэужькӏэ, Абы нэхърэ нэхъ лъагэрэ, абы нэхърэ нэхъ губзыгъэрэ, абы нэхърэ нэхъ талантышхуэрэ щымыӏэу къикӏыу щытащ. Агънокъуэ Лашэ Алыхьталэм сэ мис мыпхуэдиз слъэкӏынущ жиӏэу-щэ талантыр уэру зритахэм ящыщу къыщӏэкӏынут. Абы къинэмыщӏу Лашэ къыщыхъуа зэманымикӏ А зэманым дэ ди ӏуэрыӏуатэмрэ лъэпкъым и культурэмрэ и зыужьыныгъэр здынэсамрэ Лашэ игъэзэщӏэну и пщэ къыдэхуа ӏуэхумрэ абыикӏ елъытауэ къыщӏэкӏынущ. Ар дауэ жыпӏэу щытмэ-щэ, езы ӏуэрыӏуатэм ӏуэрыӏуатэм къыдэкӏуэу мис а джэгуакӏуэхэм я творчествэм, абы я ӏэзагъым зиузэщӏурэ, зиузэщӏурэ Агънокъуэ Лашэ и утыку къихьэгъуэм лъэпкъым и зыужьыныгъэри, а лъэпкъ культурэм и зыужьыныгъэри абы нэсащ. Автор къэунэхун хуейуэ. Авторым и ӏэзагъэр зэрыхэбгъэгъуэщэн щымыӏэу апхуэдэу къэунэхун хуейуэ. Иджы апхуэдэу езы зыужьыныгъэр щынэсымрэ а Лашэ езым Алыхьым къыхилъхьа талантымрэ шокъу жиӏэу зрихьэлӏащ. И зэманым къалъхуа лӏы жыхуаӏэм хуэдэу аращ ар ауэ зэрыжыпӏэнур. Лашэ адрейхэм къазэрыщхьэщыкӏыр мис абы лъэпкъым и талантыр, бзэм дахагъэу, ӏэфӏагъыу хэлъыр, бзэм шэрыуагъыу хэлъыр, адыгэбзэм и купщӏэр Лашэ и бзэкӏэ къэгъэнэӏуа хъуащ. Лашэ хуэдэм и бзэр щызэхэпхкӏэ, мы адыгэбзэм сыту куэд къиубыдрэ, сыту куэд ирипщӏэфрэ, куэд хузэфӏэкӏыну жыпӏэу-щэ, бгъэщӏэгъуэж мэхъу. Кӏуэрыкӏуэм тетурэ, псалъэм щхьэкӏэ, Фалъэм иту фо къыхущӏахьам еплърэ, дунеижьрэ бжьэ фоужь матэ жиӏэу, занщӏэу абы а дунейм и ӏэфӏагъыр, дунейр зэрыгупыкӏыгъуейр. Гъащӏэм и дахагъыр, гъащӏэр зэрыӏэфӏыр, а псори зэу абыкӏэ къигъэлъэгъуэжыну, зы псалъэ закъуэкӏэ. Дунеижьыр бжьэфэ ужь матэм. Абы псори къиубыдащ. Мы дызытетыр гупыкӏыгъуейщ ар япэм къитыжу. Аращ абы и мыслу адрейхэм къазэрыхэщхьэхукӏыу сэ къысфӏэщӏыр. Адыгэ джэгуакӏуэ, адыгэ джэгуакӏуэм теухуауэ куэд яӏуэтэжами, мащӏэ яӏуэтэжами, дэ зэрытщӏэмкӏэ къытлъысар мащӏэщ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, куэдым я хъыбар ятхыжыфаӏым, куэдым я хъыбар дыдей къэсыфаӏым, хъыбар ӏуэрыӏуатэу. Зыгъэ зэман гуэр революцэ къэхъури, революцэ нэужьым тӏэкӏу щӏэныгъэхутакӏуэ институтым зыхуихьэсыжа мащӏэращ къытлъэӏэсар. Нэхъыбэж хамэ къэрал щыӏэ адыгэхэм зэрахьурэ тфӏэкӏуэдыжащ дылъэмыӏэсурэ. Апхуэдэу я нэхъ цӏэрыӏуэхэм ящыщу ятхыжауэ, тхылъкӏэ утыку кърагъэхьауэ, зэхэтхауэ, тщӏэуэ утыку итщ Агънокъуэ Лашэ. Лашэ теухуауэ япэ щызэхэсхам щыгъуэ, и тхылъ къыдэкӏауэ пӏэрэ жысӏэри, сыщӏэупщӏурэ къэслъыхъуурэ къыщыслъэӏэсам щыгъуэ, си жейр сфӏигъэкӏуэда хуэдэу гъэщӏэгъуэну, и нэхъыбэри къызгурымыӏуэу, апхуэдизкӏэ гугъуу сфӏэщӏащ, апхуэдизкӏэ гъэщӏэгъуэну сфӏэщӏат а адыгэбзэ зэрихьэу щытар. Дауикӏ ар Агънокъуэ Лашэ и закъуэтэкъым апхуэдэу зезыхьэу щытар. Ар къызыгурыӏуэ адыгэри апщыгъуэ щыпсэуа зэмант. Гъэщӏэгъуэнт адыгэбзэр. Си гугъэмкӏэ апхуэдэ адыгэбзэрщ нобэ университетым щрагъэджэн хуейр нэхъыбэу. Совет лъэхъэнэм щыгъуэ къэхъуа тхакӏуэхэми, абы иужькӏэ тӏэкӏу къыдэкӏуэтея нэужькӏэ, зауэ нэужьым щыгъуи тхакӏуэ диӏахэми я адыгэбзэм нэхърэ Агънокъуэ Лашэ щыгъуэ зэрахьэу щыта адыгэбзэм нэхъ дыхуэныкъуэщ. Псом хуэмыдэу нобэ. Сыт щыгъуи хуэдэу адыгэбзэр зыгъэшэрыуэу щыта джэгуакӏуэхэм, хьэтиякӏуэу утыку итахэм я нэхъ цӏэрыӏуэу нобэ Агънокъуэ Лашэ нэхъ зыхыдох. Псалъэм щхьэкӏэ, Лашэ и лъэхъэнэм щыгъуэ Мышей Саид жари Хьэжрэтымкӏэ щыпсэуа адыгэ джэгуакӏуэм и цӏэри зыхыдох. Апхуэдэу Абазэ Къамбот, Сижажэ Къылъшыкъуэ. Джэгуакӏуэ куэдым я цӏэр нобэ къытлъэӏэсащ, ауэ жаӏэу щытахэр, я бзэр, я адыгэбзэр апхуэдэу къытлъэӏэсыфаӏыми, ди жагъуэ мэхъу. Лашэ теухуауэ куэд итхыжащ Нало Заур. Лашэ езыр Хьэтуей щымыщу щытами, Хьэтуейм, Къугъуэлъкъуейм, Урыхупсым теухуауэ мис мыуэду зы усэ жиӏэу зыхэзыхыжахэм ӏуэрыӏуатэу къытлъагъэсыжащ. Сыкъеджэнщ абы. Агънокъуэр Урыхупс зэрыхуэусар. Агънокъуэр, Урыс Мыхьмуд, Тырку Къасбот сымэ зэгъусэу джэгуну Къугъуэлъкъуей кӏуэрэ пэт, Урыхужь къиуарэ нэри пэри ихъуу ирихьэлӏащ. Ипщэ защӏэри хъуакъым, ищхъэрэ защӏэри хъуакъым, щымыхъум, Лашэ ехъурджэуащ, жи псым. Ей, Урыхужьрэ шыжь емылыдж, гъащӏэр уджэгурэ уэ ибохьэкӏ. Дэ домыгъакӏуи уэ зумыукӏыжащэрэт. Уэ мы къуршыжьым урипхъущӏасэми, Тэрчыжь уепхъуатэри уэ уегъэкӏуасэ. ӏэсэр къыӏухьэмэ, уэ богъэшынэ, Инатыр ныхыхьэмэ, ибогъэтхьэлэ. Хьэтуейр псыхьэлъахуэкӏэ ирибогъэкъу, Къугъуэлъкъуейми ухуемыплъэкӏыххэу укъыблож. Уэ сабий цӏыкӏухэм урабыдзышэт, лэжьакӏуэ ешахэм урафадэбжьэт, зэжьейхэм ураженэтт. Алыхьыр жэнэткӏэ зэтэн, зэ узытебеямэ, дикӏынт. Кӏуэрыкӏуэм тету зэрыусэм, и псалъэр зэрыхуейуэ зэригъэшэрыуэм и мызакъуэу, гупсысэ куукӏэ гъэнщӏащ Лашэ и усыгъэхэр. Ауэ щыхъукӏи, Агънокъуэр къызэрыгуэкӏ джэгуакӏуэ къудейкъым, атӏэ Къардэнгъущӏ Зырамыку зэрыжиӏауи, ар джэгуакӏуэ усакӏуэт. Хэщыпыхьурэ къыхих фӏэкӏаи пщӏэнтэкъым и псалъэхэр. И псалъэм щхьэкӏэ езы Агънокъуэм ар сызэрыхуейщ-тӏэ сэ. Сыхуеймэ, бдзапцӏэм нэхърэ нэхъ хьэлъэщ, пцӏащхъуэм нэхърэ нэхъ псынщӏэщ, фом нэхърэ нэхъ ӏэфӏщ, зэзым нэхърэ нэхъ дыджщ, мастэм нэхърэ нэхъ папцӏэщ, быдзым нэхърэ нэхъ щабэщ, бегъымбарым хуэдэу захуэщ. Си псалъэ къыпэщӏэхуэм елъытащ, жиӏэгъат. Псалъэр зэрыхуейуэ зыгъэуджэф Лашэ лъэпкъым лӏэщӏыгъуэ бжыгъэкӏэ иугъуея усэкӏэм дыщӏигъужащ езым гъащӏэм хуиӏэ еплъыкӏэр. Апхуэдэ щӏыкӏэкӏи гъэпса хъуащ философие куукӏэ узэда гупсысэхэр. Адыгэ лъэпкъыр зыгъэпагэ, зыгъэгушхуэ дыдэхэм, абы и культурэр зыгъэдахэхэм ящыщщ Агънокъуэ Лашэ. Лашэ усакӏуэ къудейуэ щыткъым, ар усакӏуэ джэгуакӏуэщ. Сыт абы къикӏыр? Уусакӏуэну, усэ птхыфыну, ар цӏыхум ябгъэдэплъхьэну, ар фӏы дыдэщ, ауэ джэгуакӏуэм гъэщӏэгъуэн дыдэу зыгуэр хэлъщ. Абы узэреджэ хъунур импровизацие жыхуиӏэращ. Зы дакъикъэм, зы напӏэзыпӏэм усэр гъэпсауэ, псалъэхэр псори зыр зым екӏуу, купщӏэ иӏэу, зы псалъи хэбдзыну ухуэмейуэ, зы псалъи хэбгъэувэну ухуэмейуэ, мис аращ импровизацием къикӏыр, зы дакъикъэм ятхар. Японием я усакӏуэшхуэ Басё жиӏэурат абы щхьэкӏэ. Усакӏуэхэм, жиӏэрт абы, я щхьэм из щыхъуам дей, я гум из щыхъуам дей, цӏыхур зиӏысыр къащӏам, гъащӏэр зиӏысыр къащӏамэ, усэр налкъутналмэсым хуэдэу уафэм къохэхури, усакӏуэм и ӏэм къохуэ, жери. Апхуэдэу къыщӏэкӏынт Лашэ и талантыр. И усэхэм и закъуэкъым Агънокъуэ Лашэ жиӏэу щыта псалъэ ӏущхэр мы дунейм къытенэжауэ тетщ. Агънокъуэм жиӏаращ, Делэм акъыли пэлъэщыркъым. Лӏыр лӏы зыщӏыр и къугъэраӏым, и лӏыгъэращ, жиӏащ. Уаубмэ, гуфӏэ, къыпщытхъумэ, гуӏэ. Щытхъур къезыгъэжьар лъхукъуэлӏыращ. Къыщӏрагъэжьар уэркъыр ягъэделэн щхьэкӏэщ, жиӏащ. Шэчрэ чэнджэщрэ зимыӏэр фэлъыркъэбым хуэдэу надэщ, жиӏащ. Гущӏэгъур ебгъэлеймэ, зэранщ. Гущӏэгъура псоми къаӏэтыну хэтыр, Лашэ идаӏым. Гущӏэгъур ебгъэлеймэ, зэранщ. Аращ ар Алыхьым щӏигъэмэщӏар. Апхуэдэ жызыӏа Лашэ фӏэкӏа щыӏэу сэ сщӏэркъым. Лашэ щхьэкӏэ жаӏэ мыхуэдэу. Лашэ муслъымэнт, нэмэз ищӏу. нэщӏ иӏыгъыу. Дэ Тхьэ къытщхьэщытщи, мы дунейм дытригъэтщ, жиӏэрт, жи. Нэ зимыӏэр гукӏэ ӏэзэ мэхъу, жи. Еӏэбыхи уи пхъур ет, дэӏэбеи нысэ къашэ, жи. Цӏыхухэм къагурымыӏуэу ямыщӏу Лашэ яжриӏэри къахэна. Къуажэпхъум ӏэплӏэ хуащӏащ, жаӏэри, нэгъуэщӏ къуажэ щӏэлъхуа къраш, жиӏэри. Джатэ зыгъабзэ нэхърэ пшынэ зыгъэбзэрабзэ, щӏопщкӏэ далъэ нэхърэ гъунэ изылъ. ӏуэхум зэрыпхуэщӏ инагъщ. ӏуэхур цӏыкӏукъым, зыщӏыр цӏыкӏуу аращ, жиӏащ. Мыр дгъэкӏуэд мыхъун ӏущыгъэ защӏэщ. Лашэ нэхъ цӏэрыӏуэ щӏэхъуар, сэ къызэрысщыхъумкӏэ, джэгуакӏуэм и мызакъуэу утыкум иту, хьэтеякӏуэу, джэгур иригъэкӏуэкӏыфу, дахэу, хабзэм тету, цӏыхухэр къыдишэрэ дигъэувэжу, къыдэмыкӏыр хуэупсэрэ дахэу псалъэ жиӏамкӏэ утыку къригъэхьэфу, щӏалэ ирехъу, хъыджэбз ирехъу, зыгуэркӏэ къуаншагъэ зыщӏа яхэту щытми, ари я жагъуэ имыщӏу, ауаныщӏ гушыӏэкӏэ трилъэфэжурэ утыкум иригъэлъу адыгэбзэр игъэшэрыуэу тетащ. Хьэтеякӏуэр утыку щиткӏэ, джэгури нэхъ дахэ мэхъу, нэхъ зэгурыӏуа мэхъу. Жылэр зэгурыӏуамэ, аращ джэгур щӏызэхыхьэр, дахэ хъун щхьэкӏэ. Нэхъыжьхэм я унафэ щӏэту, цӏыхубзым пщӏэ иӏэу, жьантӏэмкӏэ дэту, цӏыхухъум езым хуэфащэ и пӏалъэр ищӏэрэ и ныбжьым теухуауэ, хьэщӏагъэм теухуауэ, пщыгъэ уэркъыгъэм теухуауэ зыхуэугуэшауэ утыкум къригъэхьэрэ, дэтхэнэ зыми езым и жагъуэ имыщӏу джэгум хыхьэрэ хигъэкӏыфу щытащ. Хьэтеякӏуэм и лэжьыгъэр, и ӏэщӏагъэр, и щӏэныгъэр, псом хуэмыдэу зытеухуар джэгуращ. Джэгу жаӏэмэ, джыпӏэм ику бджын хуейуэ, уджым хэту ур яджри, уджым узэрыхэт щӏыкӏэр, джэгум узэрыхэт щӏыкӏэр уигъасэу, хьэтеякӏуэу, гъэщӏэгъуэну зы цӏыхухъу, инышхуэу, домбейуэ, теплъэ иӏэу, фэ тету, ӏэщэм и нэхъ лъэщу щыӏэ бзэр ӏурылъу къекӏуэкӏыурэ игъэджэгуу утыкум итащ. Псалъэм папщӏэ, Агънокъуэ Лашэ уэсыр куу телъу щӏымахуэу, уаю, Къуэжьыкъуей Ищхъэрэ къикӏри Налшык кӏуэу гъуэгу тету Дохъущыкъуей къыдэкӏуеяуэ Къудащ и къуэм дей дыхьащ. Мыбы сыкъыщысакӏэ тӏэкӏу зызгъэхуэбэнт, жиӏэу. Къудащ и къуэм и деж уэркъыжьу, пщыжьу Къэбэрдейм ису хъуар зыхэсу еблэгъащ. Ефэ-ешхэ гупым щахыхьэм, быдэу къыщыгуфӏыкӏащ къацӏыхужати. Фадэу ирафри кӏэзонэкӏэ зэджэ урыс аркъэжьрати, гуп махуэбжьэр лъакъуэ зыщӏэт рюмкэ цӏыкӏумкӏэ къыщыхуашийм, мытӏыс щӏыкӏэ мыхэр къипсэлъат. Уэ урыс аркъэжьу, уэ кӏэзонэжьу, уэ пхуэмыфащэу зэрыадыгэ лъэпкъыу дызыгъэбзаджэнаджэ. Сыбдэджэгунути, шы хъужь мыгъасэу уопкӏ, уолъ. Сыноплъыжыпэ мыгъуэри укъабзэ дыдэщ, си нэр мыжанми сыпкӏуэцӏроплъ, си гур мыщӏалэми сызыӏэпошэ. Шэрэджыжь банэм сыдэбгъэгъуащэмэ сефауэ, си шы уэдыжьыр щӏыӏэм уаем ебгъэукӏынӏэ. Махуэр щӏыӏэбжьэмэ, хуабжьу угуакӏуэщ, гупыр нэщхъеймэ, быдэу ужьакӏуэщ, тхьэмыщкӏэр щӏакӏуэншэмэ, уджэдыгу кӏэщӏ, зы делэжь гуэрым урифымэ, утэмакъкӏэщӏ. Уэрей, лъакъуэ псыгъуэ цӏыкӏу, мы уи лъакъуэ псыгъуэ цӏыкӏур сэ къызоӏэтыфым, ауэ мы си лъакъуэжьитӏыр даргуэ жиӏэу къыщыдэбдзэн дапщэш, жери, жьгъумпӏ жери дригъэзейри ирифа. Гуфӏэу, гушхуэу, зи гур зэӏухауэ дунейм тет джэгуакӏуэм гъащӏэр фӏыуэ имылъагъункӏэ ӏэмал иӏэкъым. Арыншауи джэгуакӏуэ хъужрэ ар? Ей, дунеижьу бжьэфоужь матэ, уи фор къыдамыту тӏэщӏатхъыжри, фадэм и ӏэфӏыр уэ уи бэт, цӏыхубзым и дахэр уи нэхъыбэжт, зылӏ и ныбжьыр уи зы лъэбакъуэт, мин ирикъуами сфӏэмыкуэдынт. Арат пӏэрэхэнэ хъуа Агънокъуэм гъащӏэм хужиӏар? Фэкӏэ жьы хъуми, псэкӏэ щӏалэу цӏыхур дунейм зэрехыжыр къыхигъэщу. Апхуэдизу гъащӏэр фӏыуэ зылъагъуу щыта Агънокъуэр лӏэныгъэм щышынэу щытакъым жыпӏэми пцӏыуэ къыщӏэкӏынщ. Ей, щӏы фӏыцӏэжьрэ дыгъужь нэщӏа, щӏэми жьыми я хьэдрыхэ, сыту дахэ куэд щӏэпхъумэжа! Ялыхь, ӏэмал иӏэхукӏэ укъызэмыӏэ, щимыӏэжыххэми зумыгъэжьажьэ. Си яужь къинэми уахуэмыябгэ, Тхьэр зэбгахэм сэ сащымыщмэ, нэгъуэщӏ мыхъуми кхъужьеижьу мы дунеижьым зэ сыщыгъэкӏыж. Ари Агънокъуэм и псалъэщ. Гъащӏэр, насыпыр ирегъэщхь Лашэ кхъужьей жыгым. Къапщтэмэ, илъэс къэскӏэ гъагъэ, илъэсищэм щӏигъукӏэ псэу кхъужьей жыг уардэм адыгэм и дуней еплъыкӏэм увыпӏэшхуэ щеубыдыр. Мызэ-мытӏэуи ущрохьэлӏэр а зэгъэпщэныгъэм Лашэ и усыгъэхэм. Алыхьталым сыкъыщигъэщӏым, зэрымыщӏэкӏэ си насып ӏыхьэ тӏэкӏур фӏикӏутри, Къэбэрдейм кърикӏутэжащ. Кхъужьей жыг къэкӏамэ, жылэ хуэхъуащ, хъыджэбз дахэри абы къыхэкӏащ. Маржэ хъун, фи насыпым сыхэвмын сэри, жиӏэт Лашэ джэгутыкум здитым. Джэгум хэту абдеж щыта цӏыхухэм хэти дыхьэшхт, жи, хэти напӏэзыпӏэм Лашэ къигупсысар яфӏэгъэщӏэгъуэну зыгуэр къыхуашийт. Апхуэдэу кӏэщӏрэ гупсысэшхуэ хэлъу, Нэгъуэщӏ Лашэ къыщынэмыщӏа жызыӏэфын зыгуэр щыӏэу пӏэрэт? Мы гъащӏэм-щэ зэхэхауэ мыр гушыӏэщ, мыр гъыбзэщ, мыр сэ сщӏэрэ гыбзэщ, мыр тхьэусыхафэщ жиӏэу апхуэдэу зэхэлъкъым. Мы гъащӏэм псори зэгъусэу къызэдокӏуэ, псори зэлъэпагъщ. Агънокъуэм и творчествэми щызэлъэпагъщ зыкъэмынэу. Ар щыхъурджауэри, щыгушыӏэри, езым и щхьэ дыдэр ауан щищӏыжри, и щхьэгъусэр шыбгъэ къыщрилъхьэри, джэгум щилъэгъуа щӏалэ жаным а щӏалэр моуэ къигъэпсэлъэным щхьэкӏэ, тӏэкӏу моуэ а щӏалэри къигъэлъэгъуэным щхьэкӏэ хъуэр псалъэ гуэр иридзу мо щӏалэм и бзэр къитӏатэу, абы едауэ хуэдэу, еныкъуэкъу хуэдэу, ауан ищӏ хуэдэу. Хъыджэбзу щытмэ, абы щыгъуэ нэхъыбэжщ. Абыкӏэ-щэ къигъэпсалъэу, утыку къришу, ауэ абы къыдэкӏуэу, Псалъэм щхьэкӏэ, а джэгу дыдэм щыжиӏауэ щытащ, Си псалъэр сэ сызыхуэзэм елъытащ, жери. Ар философие псо мэхъур, псалъэм и зэфӏэкӏыр, псалъэм и мыхьэнэр, псалъэм и фӏагъыр. и шэрыуагъыр. Абы къинэмыщӏу усэмрэ ерыскъымрэ зэпащӏ, жери. Ар философие псо мэхъур. Цӏыхур гушыӏэ щымыӏэу шхын къудейкӏэ и ныбэ из хъунукъым. Гушыӏэ дахэри щыӏэн хуейщ, поэзиер, уэрэдыр щыӏэн хуейщ. Гъащӏэм псори щызэхэлъщ. Абы къыдэкӏуэу нэпсым хужиӏауэ щытар зы философие псо мэхъур. Зыхулъэмыкӏри магъ, зыхулъэкӏми и нэпс къудамэ къыщӏож. А нэпсыр дыгъэ тепсэкӏэ игъэгъущыркъым, хым хэткӏуэкӏэ хэгъуащэркъым. Жиӏэу-щэ, лӏыгъэ зиӏэм, Тхьэр зымыгъэпцӏым ар зыхрегъэкӏ дэтхэнэр хэт и нэпс, дэтхэнэри магъ, дэтхэнэми гукъеуэ гуэр иӏэщ. Ар зы философие псощ. Апхуэдэ философие, апхуэдэ усэ дахэ, ахэр дунейпсо поэзием и антологие жыӏэу зэхэплъхьэу щытмэ, ар хэплъхьэмэ, хэкӏуэдэнукъым икӏи хадзыжынукъым, къыхэлындыкӏыу хэсынущ зы хъугъуэфӏыгъуэ. Лашэ и усыгъэхэр ди деж къэсыжыну къыщӏэкӏынтэкъым Къардэнгъущӏ Зырамыкурэ Нало Зауррэ мыхъуатэмэ. Нало Заур зэрыжиӏэжымкӏи, Лашэ иусауэ цӏыхум гукӏэ яхъумам щӏэныгъэлӏхэм гу лъезыгъэтэжар Иуан Хъусенщ. Къызэрыгуэкӏ бухгалтеру лажьэ щӏалэм минрэ щибгъурэ тхущӏрэ ебланэ гъэм езым зэхуихьэсыжауэ щӏэныгъэ-къэхутакӏуэ институтым къихьа ӏуэрыӏуатэм хэлът Лашэ и усыгъэ куэд. Абы иужькӏэщ Агънокъуэр дунейм зэрехыжрэ илъэс плӏыщӏ дэкӏыжауэ джэгуакӏуэм и усэхэр зэхуэхьэсыжын щыщӏадзар. Минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ ещанэ гъэм Лашэ теухуауэ зэхуахьэсыжа псор тхылъ щхьэхуэу игъэхьэзырыжри Къардэнгъущӏ Зырамыку къыдигъэкӏыжауэ щытащ. Къардэнгъущӏ Зырамыку игъэхьэзырыжа тхылъыр дунейм къытехьа иужькӏи къыкъуэкӏыжащ цӏыхухэм ящымыгъупщэжауэ ящӏэж Агънокъуэм и усэ зыбжанэ. Ахэр зэхуихьэсыжащ Нало Заур. Зы усэ гуэр жиӏат Лашэми, Къугъуэлъкъуей Умар къиӏэтыжащ ар. Къиӏэтри, усэмрэ ерыскъымрэ зэпащӏ жиӏащ, язми ущремыщӏэ. Зыгъащӏи пщыремыгъупщэ, Ипщэншэу ищхъэрэ щыӏэ. Зэӏэпэгъуу дунейр къакӏухь, Ерыскъыншэр насыпыншэ палъэщ, Гушыӏэншэр псэншэм хабжащ. Сизыжэгъуэным и дуней ухъу. Лашэ сымаджэу хэлъа. Сымаджэ хъурейуэ щыта Лашэ. Ти къэтэджыжщ аби и къуэхэм ящыщ зым и ӏэблэр иӏыгъыу къришэжьа Лашэр. А Лашэ и ӏуащхьэмкӏэ ишу. Ти плъэри а ӏуащхьэр щилъагъум, Лашэ къригъажьэу жиӏар, Уей-уей, ди кхъужьеижьу гъуэжькуийм хуэдэу къахэтӏэпӏа, уи напӏэр ӏэти къызэплъ. Уэ упсыхъуэгуащэт, уи щхьэцыр бещтом къыпхурежьэкӏ, лэжьакӏуэжьхэр къыпщогуфӏыкӏ, зигу пымыкӏыхри ди щӏалэжь цӏыкӏура. Дыгъэм сигъажьэмэ, уэ узижьауэщ, пшапэр зэхэуэмэ, удиуэршэрыпӏэщ. Уи напӏэр ӏэти къызэплъ. Алыхьыр фӏыкӏэ зэплъын, зи унэр Алыхьым къибгъэн, хьэндырабгъуэр пызу къызыпыкӏэн, бжьамийр вууэ зэжэн, бжэн лъакъуэ къомыр зыгъэтхъэжын. Мыпхуэдэ усэ быусын щхьэкӏэ Пушкину ущытын хуейт, Гёте ущытын хуейт. Иджы тхылъым имыхуа усэ фыхуея. Щаливаз, щаливоз, хуэбгызэт, дамэдазэу мэзекӏуэ, мэкъум кӏуэныр хуэмыгъуэт, аргъуей псори къодзакъэ, аргъуей псори къодзакъэ, Къедзэкъэрейри мэгушхуэ, шышхуэ тесу мэдыгъуэ, шышхуэ тесу мэдыгъуэ. Зыщыгугъыр выгъашхэт, къыпэщӏэхуэр дзыгъуэшхуэщ, жи. Мыпсэлъэфхэр губзыгъэщ, дамэдазэ гупсысэщ, жи. Дамэдазэ гупсысэ къыбжаӏамэ, уаукӏауэ ара. Возым и ӏуэхур абдейм щыпщыкъута. Лашэ мис апхуэдэу псалъэ жанкӏэ иубыдыфу щыта цӏыхур. Гушыӏэр джэгуакӏуэбзэу къыхэзыха Лашэ джэгу утыкумрэ хъыджэбзхэм ядэгушыӏэнымрэ зыпищӏ щыӏэтэкъым. Хэти псалъэм я нэхъ дахэр къахухихыу, хэти нэхъыбэу зызыгъэпагэхэм я дагъуэр яриӏуэкӏыу яхуэусэрт. Ауэ дауэ мыхъуауэ щытми, Лашэ цӏыхубзым пщӏэ лейрэ гулъытэ лейрэ хуищӏу зэрыщытам нэрылъагъу тщещӏ и усыгъэхэм. Цӏыхубзыр дунейм и дыгъэщ, цӏыхубзыр дунейм и мазэщ, фызмэ гъащӏэ гукъинэщ, анэмэ дунейм и жылэщ, лӏым зыдгъэлъагэ пэтми, я лъэгуажьэм ди жьакӏэр нэскъым. Арат Лашэ цӏыхубзхэм яхужиӏэр. Къэсей пащӏэплъыр тхьэгъэпсщ, пцӏы къыфхуиупсурэ фегъэсабыр, Сыбырыр унапӏэ хухъу. Мы дунеижьыр къызэриухуэрэ фундамент папщӏэу зытетыр хугумрэ лъагъуныгъэмрэщ. Язым зыгуэркӏэ дыщыщӏэмэ, дунейм и кӏэщи и къутэжыгъуэщ. Цӏыхубзыр фымыгъагъ, Цӏыхубзыр фымыгъабгэ, гыбзищэ нэхърэ хьэбзынэ, зэфӏэнэ нэхърэ зэрылъагъу. Ей, уазым хуэӏэзэу пащӏэ бзииплъ, цӏыхубзым и нэфӏымрэ тхьэфӏым и гущӏэгъумрэ сыхыумыгъадэ. Мы дунеижьыр зытезыӏыгъэ къарууэ ерыскъымрэ лъагъуныгъэмрэ зыхуэзыгъэда, цӏыхубзым и нэфӏымрэ тхьэфӏым и гущӏэгъумрэ сыхыумыгъадэ жызыӏэфа Лашэ къэщӏыгъэм и купсэм иплъэу зэрыщытам шэч хэлъкъым. Джэгум я нэхъ гъэщӏэгъуэнри хьэгъуэлӏыгъуэращ. Хьэгъуэлӏыгъуэм Сыт хуэдэ адыгэ хабзи щокӏуэкӏ? Унэишэ, нысашэ, щауэишэж, благъэ зэрыгъэцӏыху, малъхъэтешэ, зыкъом мэхъу ахэр. Щыщӏидзэм и нэхъ дахэхэм яхэтщ ауэдэу адыгэ хабзэу нысашэ гупыр нысэр къыщӏашыну нысащӏэм и унагъуэм щыхьэщӏэу. Апхуэдэу нысэ гуэр къыщӏашын ипэ Лашэ джэгум зэрыхэтыр къищӏэри, Нысашэ гупым къыхишу, Лашэ зы псалъэкӏэ сыкъриджэмэ. си гуапэ хъунт, жеӏэри щыхуэджэм щыгъуэ, Лашэ утыку ихьэри мыпхуэдэу жиӏауэ зэхэсхыжащ. Къэрэкъэтинэрэ Бэрэтинагъуэу, Дэнагъуэ ӏупэу, щхьэцыпэ дыкъуакъуэу, щхьэнтэм тесым тхьэрыкъуэу, зиукъуэдиямэ аслъэну, аслъэн сокъур зи щхьэцрэ кърым бжьэхуцыр зи щӏыфэу, дахащэурэ фӏым хуагъэсар, дыкъомыгъэщӏэщхъуу къэбакъуэ ди нысэфо, жиӏэри. Апхуэдэу нысэр утыкум ихьу, и унэ къыщӏэкӏыу къебэкъуэну, и лъэдакъэ махуэ къыщӏинэну хуэусу щытащ. Джэгур игъэджэгуу хъыджэбз дахэ дыдэ, щӏалэ дыдэу къашэр аби джэгум къыхагъэувэ. Тхьэӏухуд, тхьэӏухуд. Къыхагъэувэри, йоплъыр мо тхьэӏухуд аби къокӏуэтыж Лашэр. Къокӏуэтыжри, кхъыӏэ, жиӏащ, къуажэ махуэ хъун. Мы тхьэӏухудыр сэ къызэфт. Уастэ фэстыну симыӏэ. Ахъшэ жыфӏэнти сытемыплъа. Ауэ уэгъум фиш хъумэ сыкъыфхуешхынт, дыгъэм фис хъумэ сыкъыфхуепсынт, жиӏэри. Цӏыхубзхэр ӏейуэ игъэлъапӏэу щыта Лашэ, ӏейуэ игъэлъапӏэу. Апхуэдэу джэгум хэту хъыджэбз дахэ дыдэ къыхагъэувар щилъагъум еплъщ аби. Абы жриӏар Зи нитӏыр бжьыхьэ мэракӏуапцӏэ, жиӏа хъыджэбзым епсалъэ хуэдэу. Зи нитӏыр бжьыхьэ мэракӏуапцӏэ, Зи щхьэцыкӏитӏри щӏы фӏыцӏэм теуэ. Дауэкӏэ Алыхьталэм упишэ хъутэмэ, си щӏалэгъуэ дахэ къытесхыжынт, жиӏащ. Бгъэ дамэкӏэ уакъыхэсхынти, щӏым укъыхуеплъыхыу усхынт. Арщхьэкӏэ Алыхьыр инату бзаджэщ. Си жьыгъэ фаджэм и къэрэгъулщ бетэмал. Урыс усакӏуэшхуэ Евтушенкэ Евгений иӏэщ мыуэду усэм хэту дэтхэнэ зы цӏыхури зы дуней псоущ, жери. Апхуэдэ цӏыху дуней псо куэдурэ-щэ мы дунейр апхуэдэущ зэрызэхэлъыр. Дэтхэнэ зы цӏыхур дунейм ехыжыху зы дуней здрехьэх жиӏэу-щэ ар Евтушенкэ жеӏэ. Арикӏ, мис мы Агънокъуэ Лашэ и дунейр дуней дахащэщ ар. Абы и дунейм-щэ махуэ къэсыхункӏэ дэ тлъагъу щхьэкӏэ гу зылъыдмытэ къытфӏэмыӏуэху гуэрхэр занщӏэу поэзием и бзэкӏэ зэ зэхэпхам игъащӏэкӏэ уигу имыхужын ещӏыр. Псалъэм щхьэкӏэ, пщащэ джэгум хэту илъэгъуам и дахагъэр сыткӏэ къэпӏуэтэн, узримыгъэплъу дахэщ жыпӏэ хъунущ, сэ сщӏэрэ. Нэгъуэщӏ и нэкӏур уэсым хуэдэщ жыпӏэнщ, и щхьэцыр вындым хуэдэщ жыпӏэнщ. Агънокъуэм мо хъыджэбз дахэр щилъагъум, зи нэ фӏыцӏитӏыр бжьыхьэ мэракӏуапцӏэ, зи щхьэцыкӏитӏыр щӏы фӏыцӏэм теуэ, жери, Ар гукӏэ щӏызэбгъэщӏэныр сыт? Зэ зэхэпхауэ щытмэ, уи гум ибубыдэнущ ар. Апхуэдизкӏэ шэрыуэщ, апхуэдизкӏэ хьэлэмэтщ, дахэщ, гъэщӏэгъуэнщ. Мы гъащӏэм къызэрыгуэкӏыу щыплъагъур поэзием и бзэкӏэ хэпӏэтыкӏын, хэбгъэщхьэхукӏын. Ар Тхьэ лъапӏэм и тыгъэу дунейм зэрытетыр къэбгъэлъэгъуэжыныр аращ поэзиер зэрыщытыр, Агънокъуэр усакӏуэ щытауэ щӏыжытӏэр аращ. Агънокъуэм иусауэ цӏыхум гукӏэ яхъумам и ӏыхьэ плӏани дунейм къытринэфакъым нэгъуэщӏ зы джэгуакӏуэ гуэрми. Абы гъыбзэ иусу щытауи жаӏэжыркъым. Лашэ иусауэ нобэ ди деж къэсар хъуэхъурэ, гушыӏэрэ, лирикэ гупсысэрэщ. Дэтхэнэ зы джэгуакӏуэми хуэдэу, адыгэм Алыхьым и деж нэмысын псалъэкӏэ дызэджэр Лашэ къыщыжьэдэкӏаи къэхъуащ. Зи гур зэӏухауэ дунейм тет джэгуакӏуэм куэдым ягу иримыхьын щыжиӏари мымащӏэ. Уэрэдус пщыпсэӏух жыхуиӏэращи, джэгуакӏуэм и жьэм жьыдэхуэнкӏэ шыным къыпекӏуэкӏари гъунэжщ. Хьэгъуэлӏыгъуэм къикӏыж Лашэ молэр къыхуэзати, уи лӏэгъуэ нэса пэтми, уи делагъэм хэбнэкъым, жиӏэу къыщехъурджауэм, мыдрейми, ефэндым и ӏэпэр хуигъэдалъэурэ, Къебэ-небэмэ сысейщи, ебэпамэ ууейщ, ефэнды, жриӏауэ щытащ. Нэгу зыужьрэ гуфӏэгъуэрэ хуэныкъуэу цӏыхур дунейм тетыхукӏэ сысейщи, лӏа иужькӏэ ууейщ къригъэкӏыу. Ауэ абы къикӏкъым Лашэ Тхьэр и фӏэщ мыхъуу щытауэ. Езыр мэжджытми кӏуэуэ щыта, нэмэзи ищӏу щытащ. Алыхьым фӏэфӏын ӏуэху илэжьу къилъытэжуи щытащ. Ауэ ӏуэхуращ, абы цӏыхур цӏыхущ. А диныр нэхъ ткӏийуэ зезыхьэхэм Лашэ, уи жьэр утӏыпщыӏуащ, Алыхьым дей нэмысын псалъэ жыбоӏэ, жаӏэурэ щэ къыпаубыду къыщӏэкӏынут. Мобы и жьэр мыутӏыпщауэ щытмэ, зэзэмызэ тӏэкӏу щӏимыгъатхъэу щытмэ, иримыгъэлейуэ щытмэ, а езым хэлъ талантыр утыку къэхъунутэкъым. Игъащӏэми щэ къупхъэ гуэрым итымрэ зи гур творчествэм етамрэ зэзэгъыркъым. Зэгурыӏуэркъым. Ипэжыпӏэкӏэ жыпӏэу щытмэ, а дин ӏуэхукӏэ нэхъ реформэ зыщӏыфахэри цӏыху, а творчествэр зыхэлъ цӏыхухэращ. Лашэ езым зыхилъхьэжауэ жьэкӏэ жиӏэрэ къыдэфэжу иӏащ зы къафэ. Ди нэхъыжьхэм зэрыжаӏэжымкӏэ, Агънокъуэр джэгум яхыхьамэ, ар къагъэфэн, ягъэджэгун щхьэкӏэ, пшынауэхэр Лашэ и къафэм еуэу щӏадзэрт. Агънокъуэжьым и къафэ зыфӏащыжа пшыналъэм Акъсырэ Залымхъан псалъэ щӏилъхьэжри, ӏэщыхъуэхэм я уэрэд жиӏэу лъэпкъ триом игъэзащӏэу щытащ. Ноби мэпсэу ди щӏэныгъэ-къэхутакӏуэ институтым и лэжьакӏуэ, шыкӏэпшынауэ ӏэзэ Иуан Зубер къигъэщӏэрэщӏэжа Лашэ и къафэр. Лашэ теухуауэ тхылъ сызэджам нэмыщӏ, зы гъэ зэман гуэр сэри хэхэс адыгэхэм дей сыунэтӏри, Иорданием щыпсэу адыгэхэм тӏэкӏу зы мащӏэу сыщыӏауэ сыщыхьэщӏэу, зы кассетэ гуэр къысӏэрыхьауэ щыта. Абы ипэкӏэ, зы мащӏэ ипэкӏэ, Хьэхъупащӏэ Хьэсэн тхьэмыщкӏэр кӏуауэ щытащ, абы щыхьэщӏэу Иорданием зыгуэр тӏэкӏу ирагъэтхащ. А ирагъэтхахэм щыщ сэри къысӏэрыхьэри, зыхэсхамкӏэ сыщӏэдэӏукӏри, мыр ӏуэрыӏуатэу къызэрекӏуэкӏам хуэдэу, тхылъым зэримытым хуэдэу, тхылъым зэримыхуам хуэдэу, зыгуэрхэр абы ижиӏэжати, мис абдежым къыщыщӏэздзэри, Лашэ теухуауэ нэхъ кууэ щыгъуазэ зыщӏыну яужь ситу щӏэздзащ. Лашэ щхьэкӏэ сыт хуэдиз жомыӏами мащӏэщ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, Агънокъуэ Лашэ и анэбзэм нэмыщӏ, адыгэр псори къызыщӏикъуу, Къэбэрдейри, Къэбэрдейм и гъунэгъуу щыт Хьэжрэтри, кӏахэ адыгэри зыщӏикъуу джэгуакӏуэ, усакӏуэу, жьакӏуэу, псэлъакӏуэу, хьэтеякӏуэу утыку ита цӏыху гъэщӏэгъуэн, цӏыху щэджащэт. Нобэ щыӏэ хьэтеякӏуэу, джэгуакӏуэу утыку ихьэ цӏыхухэм теухуауэ Агънокъуэ Лашэ и цӏэр гъуазэщ, щапхъэщ, щӏапхъэщ, щӏэныгъэщ, щӏэныгъэ мыухыжщ. Агънокъуэ Лашэ и щӏэныгъэ и адыгэбзэм къигъэлъагъуэр, адыгэбзэм и лъэщагъым нэзи гъуни зэримыӏэр, дяпэкӏи зэрызиужьыфыныр. Дунеижьыр щызэджэмыпцӏэу щӏылъэ щхъуантӏэр щызэпцӏагъащӏэм, гущэхэлъ ныбжьым итауэ зыщӏэж адыгэм и гупсысэкӏэр, и дуней еплъыкӏэр, и дуней зыхэщӏэкӏэр зыхуэдэр ди деж къэхьэсыным нэхъыбэу хэлӏыфӏыхьар ди щӏэныгъэлӏхэм къыщынэмыщӏа Агънокъуэ Лашэ хуэдэ ди джэгуакӏуэхэрщ. Зи лъэпкъ щэнхабзэм увыпӏэ хэха щиубыдын хьэзыру къалъхуа Лашэ и гушыӏэ екӏур, и псалъэ пэжыр, И бзэ дахэр нобэ лъэпкъ гъуазэу къытхуэнащ. Лашэ хуэдэ ди джэгуакӏуэжьхэм, ди нэхъыжьыфӏхэм, ди нэхъыжь ӏущхэм я ущиер, я псалъэ пэжыр зылъытэн, абыхэм хуэфэщэн Тхьэм дищӏ.